এটা কথা লক্ষ্য কৰিব আপোনালোকে, যেতিয়া জুবিন Pini nephan. To lasi pini lethot adap abirta along abang, pini lethot me nanglitum aphan birta nangkevanpi nangkok alamthe abang, isi ningduk alamthe abang ke lake non het jong ka-viral mate Zubeen Garg aphan kapathi abangphu aphan long-etlo. Lasi la screen along mate nanglitum thek ponlonglo, latum banghini helo. Alanglitum thilidim niki puta kipu alam do. Seta hala an abang vanvedetlo. Seta alangli kerap juni aphan hala inut abang dam. Seta hangdet. Amat ako light ari munjong ta jong thela. Mate light pin thela. Laso abangphu aphan arrest vek nangji. Lapen Zubeen Garg aphan planning kori pakasi alanglitum pathi ma puta sodak pen S Enghi YouTuber ahin pen pinremlo. Lake Zubeen Garg aphan kapathi abangphu atum aphan arrest vek nangji pusi neli Assam chief mate police atum aphan ta neli choningrilo. Tangte video le lang-ik thunon. এটা কথা লক্ষ্য কৰিব আপোনালোকে, যেতিয়া জুবিন দা পানীত নামিছিলে, তেতিয়া চাওক, জুবিন দা তেতিয়া যেতিয়া ধৰিছিলে এইটো, তেতিয়া চাওক দলি পৰি গৈছে। এতিয়া তাৰ ওচৰত কিমান মানুহ ইয়াত বহি বহি চাই আছে, সিহঁতেতো ধৰিব পাৰিলে হয় ন, সিহঁতে নধৰে, চাই চাই দেখি আছে কিন্তু। Lasi lason thakthak seme, laso video tame thek ponlonglo, lahai helo abangphu atum. Hadak pon maka, mate kerap dunji aphan pulote alangli lang keyang ahut tame, lake lang keyang le Zubeen Garg abang kithi kali. Latum planning kori si latum pine sona tehang along ta hari along ta mek do pu. Lake alanglitum kapathi mate alanglitum si kapathi bor-i pusi neli S Enghi YouTuber ahin pen sodak pen pinremlo alanglitum aphan. Lapen lason thakthak tame Karbi atum dele chelangselet di. Alangliphan ke, alanglitum ta chelangselet. Mate alangli along poisa do, mate alangli loan hiar lam tomo kesung keboi ta majok anta rap laso ajoine si alangli chingki mepit angthin hiar ta langno ne laso ajoine abang kelang un-e. Lason thakthak si Zubeen Garg aning hang le lake lang keyang, lang kejun pen le kithi kali lake alanglitum si murder kori pusi neli S Enghi YouTuber ahin pen ta sodak mate pinremlo alanglitum aphan. Sodak pen ingsaini pusi neli S Enghi YouTuber pen choningrilo. Tangte kejutsi a video Rustom Ronghang nangkelo birta S Enghi YouTuber along thanponphi dana. Bidya Sing Engleng atum aphan mate lapen Mirdalin Teronpi atum aphan sodak pen ingsai nangji lapen lason thakthak tame tumi hejong tame alanglitum APHLC asong pen ingsailo labang ning rut cholo lapen alangliphan ingsai vongri lapen Mirdalin Teronpi aphan ta ingsai vek nangji pusi neli S Enghi YouTuber pen neli sodak pachinilo. Lapen lason klem ong me onglo, lalo te Karbi atum cheplang helo. Lake CM EM atum aphan pule ilitum power pathe bede nangji kali. Lake ilitum nong ta jakong do, jakong do ahormu an ke ilitum ta klem pon nangji. Tangte a video le lang-ik chomno. Pini niphai 25 September achiklo Diphu arongsopi along kedamtang Diphu MLA Bidya Sing Engleng arloso alam ke keklang pen ajoksi ilitum Karbi Anglong along abangke non puthot longri kepaklar pon thuji aphan pu Karbi aron barim mate Honghari aron ateng pen horbong arnam pu ponlo. Laso lason thakthak tame tumi hejong Khorsing sar atum kadokave chetonglo lapen mi-et lo labang lason klem hai lason jongsi ilitum jongsi ingsai hailo pulote ilitum along jakong do. Ilitum jakong kave kali, CM EM ta ho mane MP atum hale ilitum arleng the malang ding nangji kali, ilitum aron atang dokok apot ingsai nangji lapen rong asar mate Karbi Recho atum ta CM EM pu amat langdingri lapen tangka maha bang nangpi ma pathedunri dengdunri. Labangke aron along pate aron atang do pal abangke ingsai longvekji aphan abang ilitum klem pon bor-i pon nangji. Pini lamthe abangke pading-elo, lamthe la-an than pensi lamthe ingtonkoklo, kardom do methang.